Makasih ya, aku juga rindu banget sama kamu. Walaupun belum pernah ketemu. Oke, selamat malam semuanya. Semangatku terus meluap. Halo, aku Cynthia yang selalu semangat. Terima kasih. Cynthia. Iya. Makasih ya. I know right? Ya. Wah itu mah nanti ya di luar ya. Tapi mahal loh, bisa nggak? Bisa aman. Oke, jadi cabang olahraga dulu ya. Cabang olahraga yang mau aku kuasain tuh adalah basket. Reji kenapa udah ngeliatin aja? Karena aku sebenarnya aku cuma pengen pakai jersey basketnya. Keren. Soalnya keren jersey basketnya. Ya kan? Aku ajarin mau nggak? Mau dong Reji, tapi sambil ice skating ya. Boleh. Udah gitu kan kok aku kan main basket kan. Terus kalian tahu nggak sih tipikal cowok main basket yang kayak mereka tuh sambil ngapa-ngapain tuh kayak. Jadi kalau ngobrol sama aku, Dek, udah makan belum? Lagi ngapain? Besok ngapain gitu kan. Jadi kalau kayak gitu ntar aku juga bisa jawab, besok latihan nih basket. Oke gitu aja sih. Sekian, terima kasih. Oke, jadi kan dari tadi kita bahas cabang-cabang olahraga ya. Tapi kalian tahu nggak sih ada satu olahraga juga yang menarik banget? Yang bikin kita beringat yang sekarang kita lakukan apa nih? Apa tuh? Kak, itu sound effect juga kak? Keren. Sementara itu, dikirain orang lari diomelin mami aja yang marah lari